chinsoni amo nuboroso wategesa mugakonya kubateye mangana ayu no mungina nero karansa nabanda ari nyumba mwana saba karansite naro komya bayiseke abaganga abari kunyara baraseme ino umuralia Vincent Onyancha nigo isaransiri n'abamanyi b'ikigusi iriwo kunyoria kugosemia na gukumanya iguru y'ichinyiga kirecho chingekero cy'umugusi agano tokurigera mange tokwana mange kera togukwanira igoro ye chingekero cy'umugusi twesemye kigusi na kibinto byare na kibinto bire twari tarikinere kira ritukulia la misi chinsa ibiri cyabutuko na boigo moiroro ritukulia juma chinsa isano na ibiri nejideke kumna isano chia mugaso tunde baba ngai tenga kiritoke moiwe Ndizi TV ubwansu bw'umugusi umurobiri ukubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse y'amorokeryo y'abayibuli omwana bwembe bagatebye omwana bwenguko ngai omwana bwembe bakaboli omwana bwenguko ngai yo menya tengalero kuna bale mangai omwana bwenguko gatebye omwana bwembe bangai no menya tengabaito tunde baba ngai tenga kiritoke moiwe Mwanchu muligereri bono bunabo tambe tigankwarigani asomoroberio omogima omoroberio mulito omoroberio moneke mu mwanchu muligereria aigano to kwanira ekigusi twale na kibinto byarenge na kyamangana arenga somoroberio menyakante buna chingekero cy'umugusi rero gani gonda sensemo ya Nyansiongo abwase na umira no mugako yo mu umanyi wekigusi bo igoro mulikwe bitabu aho oyitego gusanga monehere togendera gukwana kurigereria na kikegusi kire na kibinto biri nimate no ganta kwebole wiki yaeta nimate mbwebole tia maboli ya mange reme bayeno tu abeto gukwana abande bakobole maose magungura ningi seremeni na tugutugu ngorigere tora mangana yu mwanchu muligereria asenchera ya bene kana no mugaka gaiga ubibono gochigotorera so bagare anene litukuria rero tochukurigeria sensemeli yeme bayeno gendera go tubwate gwetera asensemeli yemtandao ensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital na wigona bogo tubwate gwetera ensemeli ya YouTube Ndizi TV News ngero no mwanchu muligereria onyare komanya amange alitokunyago koletera umugaka mbia mona so gutwarigania senka yao andaka se faida yo Ndizi TV na bogote bana kyokorokwa elimo tumaye gusanga mange karibu sana mbia mono murario minto mbia mono Nyancha inje gongoro kunemwe rimogera temba inkariane no iga Nyansiongo Nyanguru fire kiga ime ya Burabu constituency iga ruguru Nyamira lakini bono boiboru ase na iborere tungaje gukina igana iborere tu asa gokunga bogetutu seitombo getutu bukingoina nonka anda kene muri atembani inke munande iga chigo bineji nyinge mbwate nabeire umwalimu nabeire human resource nabeire omonto industrial court nabeire omonto omuremi bono igaga ondo mugayani I'm a mediator of the Court of Kenya in Nairobi, Nyamira and Kisii. Bono bone bine biria mwanyorire binde bitabwati magoro biko benya kotini emyaka emingi naende mano bire bya bayiri mwabireta twa bisonsora muna abagayani igonde nsemo ya abagayani aso Nyamira Mediators Association and the Gusii Mediators Association as a whole naende igonda accredited which as the Court of Kenya as abantu bakoranga court accredited mediators no muri kuri bitabu naende no muri kindi bitabu bitabu ne binge twalikire muna mono mwaro le gitabu kelimbra ntwali getekeriyo mu Gusii igonde member ya okwegerere ke Gusii Association ikige kumurika amangana yeke Gusii yeitegere ke Gusii yeito tigesira mwaigwete muna twatebeteliria nga ekero omuntu agukwanerwa aso omunuo ye bororera
niga kuigwera enkoro lakini ekera gukwanirwa ase omonwe oria asomerete niga kuigwera amatu igo bono nayo orarore ng'a kagwanyorire omonto okoigwa omonwe oo kwamokwanera egere kwamokuna enkoro naki tutagete ekegusii kegenderere tikenyara gosira igo torase abanto bakorokwa okoigerera ekegusii association ambia mono monchu muligire bono koigure bono ine mweri atemba okoigure no manyi bweke gusika mangana go chikokwana anda kanyo kobwato kobule na ngane nde yonsi asogotogorere ya mangana ra chikokwana no bwatiri bagaria bene goturikera ujumbe go SMS wetira ase enambe yu erega bwa TV ya monchu muligire ya enambe nega ba screen yao abokunyara goturikera nyara gokwana mo na intu ekera to gusanga bono litukuria rero igo twatebete iga omobayeno n'orororo uresemi omonto abore tugukarokine tegusio okorokwa ng'onsongo mokina bwango akamana kobori ng'onsongo isona nyoko ing'oro omunyako bwago yonde iga bwata machibu ari kurubwanga machibu yegisemi agateba ng'a tata na baba bensi nabaya nebinto bikobora tukubagurira ko baba nomuya neronderere kwa na magega burundu akagenda tugutugu chinda chikole kansabo akagenda magunkura chinda chikole kansabo akagenda seremani chinda chikole kansabo baba nomuya bone kere togoteba ng'akagenda tugutugu noko kogenda no mogongo kwana konyora omonto akorambaria egento gikarensa oita no mogongo bono gose no omwana abwateta okare kurusia egento oyo no omong'ina ogokora enche ende yesema gose oramberia seremani enda yesema gose ogenda magunkura naberegete omwana mogongo naende egento nkirakorusia na ikeri ng'omong'ina mbakorete egasi enene ase ogotokinia baba nomuya mother is supreme no omobayeno oyo orwete ono anda akibona ekero tokorigereria ntokwa omobayeno oyomo orengete abasacha arisiko agotokigwa sana obayeno oyo naki oragoteba bona ige goteba ng'aki chagosikwe nka no chaywa tureti osikwenka no chaywa tureti gose chaywa tureti kagicho osikwenka abantu mbale okonyora ng'a tureti gari gaira rietario nene sana omonto akorokwa echui esimba emamba enyang'agu buri asikire buri kabwate ebintu bia abantu bakoragira buya lakini nkagagoiko kwanyora oboiseru abo robokong'u omong'ina ori gachandegete n'abana baye bono igo bakoragera obokong'u bono ekere bakomoikurwarie bagoteba ng'a yaya omonto oyo esuguma eigocha bono igatagete into tori esuguma ero osambire enyama igo tasikiri nka lakini iga ari atureti gasikire kweli teriebebo tisikwanka rosia mukio buya abantu bao baigote abantu bari baturete bagikorigereri barora muna abantu bao baboiri buya naigo bagosika nakie kyo mubayeno yorigereretie nto gwate bayeno aho buna bono monto gotebina eyamate nengiya ekagera omwana ose ekagera mwana achage eyamate nengiya ekogera mwana achega omaite omwana iga arenge obweyamate yonsi engakieria yakare bono egana riabeire ng'o omwana obo omonto omoborie eriswari ng'ang'a yogochia yanki okorigi para iga yanki ogwa iga abasogosoera riria engakieria iga yarenge omwana iga are obweyamate engima gokwakanyorerwa ase echiombe chia risirie gose na endagera ya bande omonto ndi bwensi nonya noyo omwamate oyo agokobeka igo iga yamate yarenge korenda omwana mpaka omwana okina ekiagochega bamocorrect onye gagochibugika bamurungiya yamate nengiya ekagera mwana achega yani ne omwana oyo tareja kororugose mochege uringe ne yamate ya mundu ngeri bono abantu mbali baka bono iga
aratiana agotebi ng'a nyarebe nero ngorerete ekaramu yane nero ngorerete ekoroto nyarebe nero ng'ete transport ngachira gose Nairobi gose Kericho nyarebe nero ng'irete nkarara mwaye nkagenda interview barori yamate mune mondo tayore sere sufficient kuikota ke yamate ye nengiya Ndo gutulina ebira maybe bibise tamanga. Ekyo nabo keigo. Ebira mane bibise temange. Amanga nale michi y'abantu namange. Nararia musonga garabate abanga skeletons in the closet. Amanga nale michi y'abantu omuntu karasokere kukipara igagwarosirie tukia. Akogenda para buya igoroche. Igoroche mbuyari. Abantu mbali nkabamenyereta amangana yebitina ebikongu gose no mugako begete bitina umungina amenyereta amangana yo kondoka gose no mungino begete bitina umugaka amenyete no bwoba akurara jinsa 11 cyamambya umisokiega naendo bokansa 12 igangonyera bwakia no na musaja nero ko ingonyera mukungu bogakia iko igirara kabire ngaki mechie nebise temange ebise mitemange abagaka bali bande bagatebiri bagokera nge mechima buru yani to kumanya mangana ali meonsi liburu ngori alenga so mwara kwarama no takakurigirira ingange kale meto koridoro bono mechima buru yani amangana na mange utanyare ale mechi yabantu ebijulia Egechuria ni pinnacle yani avex yenyu elio elie kabere nyumba iguraria Hale to chigorora ase nyumba ekorerete mbira na mangana bono mangana ki nabo ekinabo kebweke ni keri twateba nga ebirama mbibisete mange ebirama mbire na mangana ebichuria mbire na mangana mechi imaburu Egechuria ase okurigereria obomenyo bwo mugusi igo getenenerete omonye no muchioyo naririria abantu bari abakoro ogia kabunirwe karo omonye nararire karo monta akure guchuri ya karusi ya jakoro bunyuma bona ogia karusi wo rongo omonye nakore diki taiyo ebijuria biria mbire na mangana nabo konyora omonto ororango omonto oyo nabwenete kugamba omuchio aye buya gochi kogenda orora anyore chaos igo ekine kurabara kware ko kwanwa umubayeno oyo igororo omonto oranyora omonto kubodi swali naki gento gete gitakore tunyarebe muna gekore getunyarebe bona utagote gebichuri mbikorete ki mbire na mangana Okay. Ayutu abe to ko ndo kuma enchere ya ninki. To ko bana timangana kia ya bibwate. Bana. Na ebyo to na bitura boire. Engombe na bekunywa amaji. Ayoroje ogende angena roje. Mbole byoto bikaru kubwa ngo engombe na beko jwali ya uta yanywa amaji yagenda. Igonga egentu omuntu obwate chinguru chinke gusa abantu batinyareti omuntu naro monene ngane ngombe gachiroro bono na mumuratuore naenda akore ikiare gokora oroje gende ngune yani muntu ara muntu monene yange na seino oro musaria ekiagera na mutuore muna muratuore na bagokora ikiatagete ebyo toroje na mbara bipenyete roje mbara maji na yaborinde no bimete roje abona ebyo no sobo lakini nabiko bwe mwa roje ngombe nebete nywa maji yego joya yanyuriyo kayagenda igona gikirie umubayeno yugote igo bineire kuno kubinero bineire ngaki baminto omonto monene ore ne chinguru lakini oro mobe igagusaria aiche na bagokora ikiatagete moeneno igengomberie yanywa maji ari moeneno ebiota biri na bibuga effectite iyo igo nagikiria konyora abantu bagokwana gano nyansiase yabeire kwanyora omuntu naro gose bwigwetore ne chinguru kinene abande gabagoteba ngakyo bagoteba ingaki barasire ngakire bagoteba nibere ne kibunda ebinde ningi ne kibunda nabo konyora omuntu gite
okinira obeire omonto maana naende orwete omokioma omana bono wete omonto oyo omointongo kai tomanyete ng'a mointo nyarebe yani ng'a quality begets quality eri ya ere buyaiga neng'ina nero nabyakorete ki nabiri omwana ono oyongo ogora amayai gomanyire buyaiga gwaja konyora ng'a kai amoibori oye nere nabakorete ki nabakare omwebore n'omugambi orenga abas omonto gotari omugambi omuyaiga kai ene nyomba y'obugambi dokinengi na nyabisembe ngene nyabisembe eri nyanya kwana marara yaye ni diana kwana marara eri te kwana kerere ya eri kwana gekorete geteneine igeri te kwana kerense bune ng'ombe ranirioga ya ng'ombe eri te kwana marara eyige gotumika ekero okonyora omonto agwekomereria nabo okonyora omonto orenge totebe ng'aki enyimbe yane yagure era na gokobeka nga toroji nabo konyora omonto gose omonto orenge bono gose gateng'eria okogoro igagokwana bono kare akwana nini gaikaransete lakini ase amasikani omosacha tanya gokwana gaikaransete ase risango rire mono risango ribwate omogambi omosacha agakora ki gakobeka enyimbo yaye bogekaiga otenena okwana matenena abang'ina nabo bagokora ki nabo bagokaransa bakwana maikaransa ibono rire kimeeting ekiama kiajarere nyitamanye muna mogokora lakini go yarenge ngekara omusacha agocha omokutano ase elisango rire igagokwana matenena bono onya konyora ng'aki omonto oyo gose nateng'eretie okogoro igaikaransete ere mumano tebi ng'aki yaya ayeikaransa igo gochiaye nokorete ki toigweti buya naende mareri njakoria yagoteba ng'apana nabagwe eri nyanya gokora ki eri nyanya kwana marara bono igarwa amasikani munare egere bwekomereria eri nyanya kwana marara igeri kwana getenine no mboroma ite imana sia nabatebi ng'a igere buya omuga aseri isango rire iga omusangireka no musacha agotene no menya gukwana omukungwere igago ikaransa orambura amagoro okwana ga ikaransete haya naende aseri isango rire mono nyungu kwana mwarenge monto musacha tari gokorekaniki mbano maite baro tari gokobeka okogoro iga ase omokutano ore igo gokorekani magoro ya gende kino gokorekania iyo goikaransa buya igo bono ina ara masikani nabo yaringi ine rembwa ere yo musi monjo morigere bono inga kuri into byanaga na kunya kunyu kigere kyane ga bya bigere ya kaya kunyu kuri kerande into byanaga omugaka antugere eri anya kwana marara aye gotenana nani kimona seri sango tiakobeka magoro iga ego ine kino gokorekani kyabande musacha tari gokorekani magoro aseri isango yaya mbobe na mokungu tari gotenena akwane aseri isango iyago ikaransa eganyete tiana kuoma ng'akie kuoma rende ko eganyete igenga muna bono riria toroche ng'a omong'ina nachiete echiro kuoyie endagera bono mboro oganyete ng'a gagocha na nkoreta are endagera erinde toragere igo oganyete oroche mbwome yani no korabusi igo oganyete ige eganyete nyanya kuoma ige koganya baka yanyora umbaye no imono yogotumeka ase omonto oganyete egento kere kiaye getarakanwa nechinga kichiaetire gose mushara oyo mware ore gocha eng'eria kwanyora ng'a chinga kichiaye kiatuma aya karaganyake eganyete njanya gokora ki njanya kuoma karate kondo kieng'entete okobe mbure tanya gotwa iga bagoteba iga egekondo nkieng'enterete mbura ng'eti yani gere ng'aki embura ekarunywa mbwaria igache nyinge muno abana akuna kamagana tokoira embura igache nyinge kabisa rituke erimo igaite gekondo sana
bono mambi yaye naende ikamana kuinga okoinga guka Ng'umbu aria ego janga ege kondo ke kamana kolengereria ngana lero na lero njogo itune mbure ri buna ajire ni nyengentambu ya bono ge kengenta embe karwaria gaitie mbure ria iga embure kagenda gukia ka bantu bago etanyore ge kondo kiengente tensa umu inkieke ya embure injere ya titira kurwaria ega konde ke giita yani to base gwiitira emechando roche ngane yo gukumi sana yani ngo otiane iro monta tiane nabanya sago agonjorana embe yiji kugwirao ai no rojirio monta bago tiane tenga inga gose nkaroni kabo kabwata kaka mwate bantu ngwira bali singo esingeri gwate bunga chimaine utakaneti etoja bua otimukire gendo to gotagora bua kire gendo tiga gwiita aye kanya chimaine koreki aika etaraika chima tato iga marogoba iga mondo ndo ijira batebiri nga egente kakana tiga gwiitira mburangi mburangeti embure gweta bono tiga gwiitira mburanga ngeiche ngango cha kongitere ya na kigitoko teba nga ege kondo kerokio ase ngintu kiarenge kiriri nkiiterete mburangeti bono na nyo no muntu okogosanga ninja ngokorerege ayeganya aye tojine ritukuri yako tebetie ganyaye nyasaye tari korara togotigera se korongi iterete ono mburangeti monchu murigireria na to reme chanderio rotina ai mechande boriga ninjenye nyare umanye gweita ke kondongi iterete mburangeti naende gaita naende mbure je gaita mbure ngo ite yarenge bakabana obwoba ento bwate ntokote na egechure ni gobono kiara betete beyomboga egechure igo gekuraba etebe yomboga yani ukuraba no koba used to toro jibono narogete naro toro jomboga akanyoro osimikire chingende chiaye omboga osimikire bintu mugondo agachia gasunga etebe ororo eske akuru etebe ekerege chure ya ite tori tanga ni kaigwa ngapuru kigatama naende ngiari ngende naende mambi yaye naende buru ai nkigara naende mambi yende bono geje kubuga nga enjara ya ngetire ikindike mbona ukiabuga igoro bona ndike kabuga ridiabo ngentu gigareke buru ayanes ndoje ne kwere ndebosa bono gikarisio na rio mboga guchanga naende go kiari chingende iki naende giakura kibiseke bamura ngaki giakorete abantu bajate bangomboga nabekete be mugondo egechure giana rirete be yango yomboga kiara birete be yomboga creo okogosa muntu na okogosa nga ngo gwakande ngake bono omondo kiranga okoraba ora mwana ana akogosa rigene ngeyo bono tegetinginya kingaini kiari yobo undi gya koraki kiaga embura kegotwa ya swamwa to iguno bayeno yusana getinginya kingaini kirigyo bondi kiaga chembure gotwa gesoe mwaye baba embure gotwa gesoe mwaye baba embure gotwa gesoe mwaye iyo yari ngo muino ime yagusi ntobwate chingero naende ntobwate meino inga kitoratebe emeino naende nabere chingero lakini chingero chionse pinchiri meino emeino gere ebwate specific subject ekobinera egukwanira ime ekero omonto akire igagukwano omoino gete oterire omanyire bono egetinkinyike ng'aini nosa kurigereria chinyoni yao ng'aki chikwagacha ebiswa byabo gose ebisera byabo igo okonyora ng'a egetinkinya egesera kiaye gose egeswa kiaye ekero osiria amaajabu nkeri gotwerwa
igokirike ng'aini no mugusi nere nabachieta agateba ng'a igaro omung'aini munegetinkinye mugusi turi komoteki by surprise yaya igokonyora ng'a nabwate nekoreranetie bono engaki neri nari abantu bagatwarire ebiage batwara ebisonkoinwa batwara emenyoncho batwara chintae batwara chinyongo igokonyora omonto abegete endagera getaspete ekere embura egocha gochariria ng'a enchara yakire nari agotaa omonyoncho oyoye nakibona gatogateba naki getinginye keng'aini kiari gyobondi kiagacha ekere embura egocha embura egotwa mwayo moncho tari yeke jago panic ng'a ki embura yature nkengoza gochia nonya na chinko abang'ina bakabekire abang'ina mbare bakona gakora omogondo oroko rwaye rono gobikwirongora nganya kobeka oroko rwaye ekere embura igakorwa obokuma boyete lakini onyora orio gocha kobongia amasaku ekere embura nabakonyora ng'endagera ite tiyeti oite igo masemi mburi naki abantu beruberi mapema koreranie abantu koreranie abantu yani prepare mapema Asante sana muno moncho murigire nyora bono Uganda tengera ndizi TV bwansubo mugusia karwana no mugakane meria tembe nyora ba okonyara gotumari boririao anekero okonyara gokwana igoro yime bageno anda kumbanyeno nore obere gugochando tamaite ngenchi ya ine riye nabo gotuma gotira se nambere ga bwasese mwese nyara gotubona ki ubageno yo engenchi yaye nereri gotira ndizi TV togendo mutumo komoke ngona tora sentunde ya kabere egero togenda togosanga no mugaka anemweri ya tembe buna butamba naji gotumaina ki egia sire njira rogoro kerigerie njira mate engenchi no matene liye toska omwana bwembe bagatebya omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana bwenguko ngaye yo menye tengalero una bale mangaye omwana bwenguko gatebya omwana Ndizi TV obwansu bwomugusi twakoriganirie ase kliniki kia Marine Dental kegotoka imeyumu chobo sonko asamagacho agusi Mwalimu Sacco Plaza opposite Golf House angenegetie chigosori kiagusi Stadium rironkoria gatano room number 46 obokorori bwaito ni gobore okorusiwa maino okobekerwa maino ogosibiwa maino okobangwa maino na yanda mange twakiresimi ase namba enoti sano na ibire isano na iseto ibere eye momara kabere isano ne momara kabere isano na iseto isano ika Marine Dental Clinic asaba manyi bobo korerie wa maino bwekerengo kigoro Marine Dental Clinic restoring health smiles. Ndizi TV obwansu bwomugusi omwana bwembe bagatebya omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana bwenguko ngaye yo menye tengalero una bale mangaye omwana bwenguko gatebya omwana bande na bewanso mugaka nemwe bande nsambe nyeke abewanza Wanju murigiri bana. Yangwali yana sentunde ya kabila. Ono bwali bwane. Akiki asireire kira ruguru. Kerigerie. Njira mate. Tuabere tuko sana. Sana. Yana bintu mate bigutumeka. Turi kumana ki ama engenje yo mubayeno engenje ya ime. Engenje ya isiko. Engenje ya ime. Nereriye. Giasirire inchera goro kerigeri inchera mate nanya komanyete nganjera goro giasirirete umubayeno oyo igonga nga options yani egento nkire omonto goseno gosemwa ngakiri abana bari gosoma school gosetrate mpano gosoma school gete tago eta
naende ori biti ota kora makara murushi ora kara muire skuwera ino nyangu chimansa ega aria dokero ete yani tiga kono kore ebintu muna routine Inaro rioka. tiga Doing kore the na same thing, the same way, the same time. onjo aya yonjora enjere orokonyeke omuntu nare okonyora mona marwaira ya kwerende enyamo enyamo tiri kurwari kunyagitari mono omuntu ogana nyagitari aigwa mariogo betu chisindani giogokumia lakini aichenka iga egwemete atwerwemete enke encheragete iga naende emete yebe kubu yamanya nakoyenywa igakubwena igo turoji bono igo giashirira ng'a nyagitari tugukerigeria naye karakerigeria nkanaro aigwa mariogo abwena Igo nenjere ya mona kim. bono Tiga kore gento buno kora budio kariyo. Onjori yango kore gento. onjori yango nawe giashirire njarogoro kerigeria nchera mate Egia kaboko nkia munware. turoji bono nabora abanyara muno tobegetera ngurie yega ojuko bwata ega ojuko bwanga ngo sibore ega egwe igo nende go tojinga boka yarenge ono munware oje tobeteri urare kuruka boko ojang'ang'e lakini gendege tokerieti na ikiri toga tebenga nanya ne nyongo yomusibati kuroje ngeshiria goraki wateka nabora nyora agenda amachare naende ukire naende orosire kajugekeria yugotura iga yako bokonkia munware Egia kaboko nkia munware. Kai. Wa egia njara ningie gogeitera. aba mono ningakierie yenjara abantu bagakire bachiko sumendagera kurware nabara montara suma mabere muna amabere mabere oretere ga bono gari egitabo engi ya guru bono jo ingo nyagirare Aguria. nabagoitera Abagoitera. nabo Njara nawe yarenge. Igo egia njara ningie gogeitera. egento no kiarenge kiya Njara yare. egento gisarie Eng. egento gitabwenereti gigisari nabo kanyoro omonto ngwata gite kuragera kabisa bono kwa bekero na matumbo kwa bekariko bono omonto amara go jau mure chumbigo nyubi go amura ni rusio igonga egie njara ningi egento gitabwenereti go yeitera Ntu abwo. Wastage. Egia sinyira batongore. egiasinyire batongore gitumira ombere na kiore omwabo Akioro omwabo. engaki kyanyuma ikaraba gusiba arenge ko gambe bina tureti abatongore mbarengo Abatongore matukia. abatongore na village leaders bali batangaina ali bakuna chekina batari kweberereka omanyete na omuraya omutureti gete okweberereka bono mbarenge babere bamanyire bakorukukeore nombere omwao kurubugirango abantu omanyete bensi pigo barenge settlement kyarenge seto kyoka inani yanyagoe ga libonjali mangaise na mangaisecha naba gusibensi bibamenyete bono ngonyikine gyakongire ngakitogokora abagakambare abatongore bamanyire babiro yo muguru kumbere no yondo guru keore Abamwabo. na mbale kweberereka ekire kine gyakirase bale barabuo bawo ekura limo ryoka abantu munabo sembale gushya Doraro. maraga tebererete nonde bonoro nere teberereka abagushya bangira maene bali kweberereka ya na bago takire kinansi kiaera omonto omubeno ori okweberereka yani naboro jasekero GP naende kweberereka bono igo turatwara chimbwa kiombere turatwara chimbwa changu cha kioro mwabo Igo encherendo obasembu bajeno yo ochia somo gusimboro bibo. Obasemia mbori naki nabo muranya ekina muranya gona gogetura boire ani abatongore baino bakorete ki beberregete getunyera abatongora bao gai getunyera abatongora bao
orore muna gekoera rais tunya abantu bari batari biased bari neutral abantu yani babwate chimbwa cyoko na kyegintu muna kiri nkwanya kugenda kine kende onyora abantu yani bagana gwita iga ngibona bobo ete gintu gete iyo bono irinja renge embwa ya musi obwenze kuna jakina embwa ga yale ngorra bagakamba ale ngorro ekerengo kina seito getutwaria omugaka na ale ngorro rugo kimori ole ngo muturete muna mogo ikiki norro iga muno gukwana gukura onakire ogote bistori otage story tingaye ngwande terete mboli bwone lakini nayo mojege okorego na yani otebiria abantu ritangani kwa mwirete mboli lakini nayo mubi nayo mojege umugambi umuyazana igo emboli eri aho nayirite kiara kanya tinda tegeraki kina bono kera na tegeire iga nayo mojege ando lire mboli yana rekwebereka na ntari gukora kinde naende ba nanda bwa na ba iga bwate enkwana getekera kwanire turiko chikumu njorana ayo kwani na embuli ye kwa mwire tai na no nyota irete mwanchumo lengata ne gwote no ganda kubwatia mangana ito na kuligiri go yime bayeno mwago yo karugonya kimori nyasunda yani nyasunda ga kabikire ogoro iga okina okagete igweti wakwana onjo gote bangaya nayo mochege nonya gwakorete no kwana tete mboli abantu na buntu banyore gusi aho wa eguto egutere nyangao iko ningi omenye tosa kanyora kwanya kanyore nyangagwe erosetie enyumba yaye menyete yekomenye nyumba ye njenyore nyangao kwana kanyora kwana korora nyangagwe anos okay kwana korora ke sukeri mitas yani kwana korora nonya ne egento naro rene ngoro yeguto eguja yarima yarima engoro emenye akantu gasoya imenonya nakambeba ngo yanganye naende yagenda muino naende yarima agasusuka soya imi ngo yanganyire bona beke nakulimira nenyanga yamo yarime engoro entambe ngiya naende ebwate two ends esokerete muino naende gasokera muina gatie karosiri kuruma no kinyanga ujikomenya bono ekenyore ngau naende yatama bona ere gasi yaje nuko nagokora kulimira abantu igo mwanya mantu mbaro bagokorabo bono ine company umuntu akurungi otebana ki baminto igo mogo nkora muni eguto ikulimire nyangao na koreke mwaira igo koreke mwaira bona igo yarenge nga iba okuna bateya abantu nga nyarebe ga nkora iga ngakora iga ndanga kaneti ngakora iga nga bona ayo gote bali ukanga inje ga nkora mune gute kulimire nyanga iga abantu bamanyire nga mangana na arabu amakon ata kaneti umuntu yatabete compensated iye bana yaro gutumeka sana na soko na jebina nanyoro bono maito mundiri bagoteba akorete mugano mutambe yagoteba nganje gankorete mune gute yakora ki ekolemere nyangao okorira igo mwamanyire nga igago kore gasi atari wakano nano wakirumbi yamana atari wakiru mangana abonye amakon akorete una ebuto ekolemere nyangao igo no muntu akore gasi ananda bali bachandire okono sina abantu nachintakana bandi bakolwe gasi dine mba wakanwa bachandire kende kekorekana igo bange chigutu chikole menya ngao ya okore gento ali wakanwe nyangau ya nere goswaime bono nyore nyangau mne kurumegu enguru yegute yime yokorenge nero ya roseti Bano abantu mbato bamenyere tinto byabando kane byabo igo akoruma kweli ebintu byo murumu hona byamanyata ati ndiye to mujibobe ebintu mu murumu ndandikere to mujibo arabu ataro setera kine bya akora amenyerete ai mwajumbo liko mangana na makong ekenene kyamu kungu morogi onabamura inga kieri enkoro
kwanza kenene turachakira ekenene nikiamiririo ekimwino ekenene ngiri gutuka monase basaja abasaja bagutwara emwino ubuhinenu umusase gako umweneno no mukungu otware ekenene yani iga gukwana egintu atabwati masikani nonya akurama abantu nonya n'abantu barensa nonya 10 abantu abane inumbosa mwana gukumi ngagia rusyo boremu boko girakurama iga kirine kirukwe kenene ono ngakierie enkoro bona ya abantu gosemba atoreka abarogi mbale ngora abantu bari gutitingara isheri by'abantu mbara bamakiye buri mbaye bairi abarogi mbaye oyo gatikale tutanya gutoreka tigatoreke bwangu bari gutitingara ibishiri by'abantu bari gutitingara kinyomba cy'abantu bisona kinga kiekyo karabona abira wakinega mbonza abarogi barengo uno waki nanya koromorogi na abayiguru bagukwa imbarande lakini nanya koromorogi na maisha nege ayo kwigwa yongo ng'abarogi imbakaro bono bakaboro ng'ekyo omonto arati koburangeti obubwa obuyayiga achigutitingara gesona ky'abantu achigutitingara para ninje ngoigwa mbara watimanya tiaro bono mbaerete konye bakaro tiga baturekerende bono igo bare goteba ng'a oyo oringi n'abamura igare koba omwinenu mono igo bono ekarabwata omura atindiete ekarabwata abamura onyoro gose no omorogi oyo bwata abamura bono teta abamura gose nsaba gose 8 gose 10 bono gose igo barindete abamura abayigo bara tagukuru na mumubwata abamura baye bakomnya kugoja batebengi mokubori ba mababa bono rinde nabo yakabere nginje inge kenene igo gonkorere kenene mwe kiamorogi ore na bamura engekiyo lakini rero rende barogimbare kanisa muna yakirega muno urangeti woro muntu agotachabuya ngahina hinde bono obwamate bumbaye no yino mugusimburo byo enkerianga omuntu nare uromube naende obwate pakap no mubepi naende gabwate ukwegererwa okonge oinere obwate kenene kengamone kyomorogere namura kai tuabere tokoguna ki ekyombukiare ngegundi bo bono roche nakibono engakieria abantu bakanyorire keumbu kegotemwa boba nabera abe asukari kulisia kwanyore keumbu nkeroro rinde gwatema boba gwachanga lakini eno rochota nyimwagire kulisia ale kagocha goche weekend obo bori bwa metororo bwa korereki bwagundi ingigekogera ase ng'encho kiarenge keumbukia kiare igo nonye ni biashara ogokora onye gokare kobikorera ale mbiko babuya mune ebirio ogokorera ang'e kiagera supervision ni gerange mbwango ogoikera na kiria mugusia agatebire ng'ani ngekogera bono biashara imbokoreta ase gete bitari go peak na ase ng'encho ng'ekeumbukiare nkegundi boba ng'are ekiogosimeka na kiokogesa ekero igo genda ochake koba omonto omunyasa abantu muno ore omunyayiga bono